diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ ram mi guest mi bi ben kä kɔn, kä ram ɛmɛ diɛ bɛ kulɛ ben. Kɛn bi rɛc. Bɛ jɛ li̱p ɛmɛth mɛn mi cɛ bi rɛc. Liɛpɛ guest dan. Kɛ bɛ kɔn kulɛ ben, banɛ kulɛ bi ruac. Kä jɛn report ɛmɛ, dɔ̱ŋ bɛ lam dan lɛ rɔɔdɛ rɛy dhuaran. Bi nɛ ruac kɛ kui̱ gaat kɔn tin ca luɔc jɔk. Dhɔr cual kɛ mɔ, ya Asosa. Liɛpɛ jɛ nɔm dan dee ni. Liɛpɛ ni jɛ ram dan nɔnɔ ni ben kɛl gua̱a̱th ɛmɛ, but not yet, kɛn ni ben. So still kɛn ben live. Okay. Okay. Diɛ dɔ̱ŋ cɛ ben, bä lɛ ben kɔrɔ.